Queremos saber qué te parece lo que hacemos, que te ha removido, que te ha sacado una carcajada o una reflexión. Queremos leerte porque así crecemos, pero también porque nos gusta sentir que estamos cerca, ¿no? Sí. Y nada, pues antes de apagar los micrófonos, recordad algo importante. La felicidad no siempre hace ruido, pero siempre deja huella. Disfruta de cada día como si fuera el último ensayo general